Mut a njôp bé i yañan bum. Hala a yé mbén loñ i mee i nkobla le nkén mut a béñge bañ, a pot bañ mam ma mut a ta bé i bum yéé. Ibale bo u njôp i yañan bum, wee u mbôk mbén, wee u kôli ni kogse. Mut a nlama bé béñge mam ma kédékédé mut a ta bé i bum yéé. Hiki mut a yé kunde i bok mam ma kédékédé niñ yéé. Inyu hala nyen u nok le, kunde mut i nsôk i homa kunde mut numpe i mbôdlene. Jon u nok le, mbombok a nyap bé lép. Hala wee mbombok a njôp bé i yañan bum, ibale bo nkugi bum a nke bé i tehe nye. Ingéda mut a njôp i yañan bum, hala a nlona yubda, inyule ngim mam i yé le mut a ngwés bé le ngim bôt i yi mo, i pot mo, i ke bisu. Hala wee u nsol mut nu u njôp i bum yéé, u nyan nye, noñnaga ni libogok jéé li mbay yéé. Yom u nlama tééda, yo ini le, u jek liba li woo li nyéé, u béñgege i joñ. Hala wee u jôbôk i yañan bum, yak mut a jôp i bum yoñ. Mut a nkit bé mam i yañan bum.